Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh electric kha hun bangtan hiam apan in a, hong mit deuh gige a, huan a ngeina tak in a, vak lou chihte bang i tuak sek a. Hite'n a haksatna tuamtuam meter box toh kisai bang ahihkeileh prepaid hi in a postpaid tanpha meter box sia ahihkeileh postpaid thunna dia haksatna tuak chihte tamtak, report a kizak ziak in a tuni in a hiai electric toh kisai bangchibang a panla ua, department in a bangchibang a na sem ua chihte theih uthuai man in a, a kisaipih department houlimpihna saulou chik in a i va nei di. Tuin hiai a DGM hiai a Pu Khampu Hatzo makaihna toh hiai a a kiang a manager nih om ua. Hiai a ka kiang a tu ahihleh heutupa Pu Tuangkhanson ahi a, amah manager distribution subdivision ahi a. Huan a hiai ka ninglam a tu ahihleh manager mah heutupa Pu Lamminlian ahi a, amah manager CCpur subdivision ahi. Amaute toh hiai electric toh kisai ban a mipite'n a haksatna khenkhat i na tuahte om ahihman in a amau toh houlimna saulou in a i nei di. Zan khong ahihkeileh zan hal khong bang in a i electric uh kha hong mit den, sun bang a pai lou chia hong vak zual zel chih khong a om mun sim mahmah tulai in a. Hiai kha bang ziak pen tak ahi dia? Tua guah tam hong kipat ni pan ahi pah nge. A line mah zong hong dik louhna mun hong tam. Restore sawm teitei in sin tou zel, vak zel, mit zel i chih pen a koi teng hi kha hiam chih theih nuam in a upmoh uh, a siatna ding a upmoh teng uh va bawl zel uh, tua chiang sin tou zel, hong hi theilou, amah thu hong trip zel maw. Tua dan hi in, pawlkhat bang in a kimawlna nei hi chi, a kampau nuam bang om. Kua electric kimawl nuam mahmah lou in, a yang a mei kipiak teitei sawm in, a yang a guah lak pia, sep theihna om in, sep theihlouhna om. Guah bang hong om, tua guah zu lak ah tuna, va bang khat leng, tua lightning strike maw. Kek in a gui zui, kikhoih ngam lou. Accident khong tuah theih, ahih chiang a, khonim, ahihkeileh van ging guah zu lak bang a kisem theilou pipi nangawn a zong khuam tawh kikahsak teitei. A kihanciam in, a substation a te kiang a hong sin di uh. A hoihlouhna kha, tua ka muhkhiat pen uh hi ta inteh, chi hi zel. Hong try uh chiang, minute 5 zong stand zou lou, nang zou lou, hong mit zel chih bang a hong om den. Tua chiang tulaitak a system, hiai substation a te'n zong load shedding zan pan bang, tuni bang zong zingsang lam teng bang maw. Hong bawl toutou, tua dan a, a substation lam a te'n hong buai hun uh zong om. Tua chiang a hiai a control panel te pawl, amau a zong a se thei veve hi'n. Tua dan a, thakhat a line fault khong tamte amau a, a Khengzang substation a kining Lamka khong zong. Tua bang dan a, hong siat teh, amau zong, amau bawlna ding hun toh maw. Huan sawt pipi ngol hun zong om thei. I prepaid meter box te uh kha a se mun mahmah chih dia, a sia khenkhat report zak in a om sek a maw. Hiai kha bang a, a siat chiang a, a thak a replace chih om theilou dia diam, bangchi dan a paidan? A paidan a bel om theilou ding hi'n, a hiang tulaitak ei kiang kia hilou, a Manipur bup a maw. A company, MSPTCL in a, a department in hong vaihawm zou lou chih phot ding hi tu dinmun ah maw. Tua chiang a tua prepaid lian toh kisai bang diak manager distribution in a maw. Hi chian beh thei in teh. Tu dinmun pen maw. A dan tak hileh chu, meter box a siat leh replace pah di chi ahi leh, a van diam lou chiang a ki replace thei tuan lou. Ya, a tung in a prepaid meter box om lai in a sia, a sia chi a ki report thiam a ka complaint hong pai leh va ki en a. A siat leh ki la khia in, bawl theih dia hileh ki bawl in chin, bawl theilou dia hileh a meter box huai la stock ki neih chiang a, ni khat ni nih a ki replace ngal in, a huai a balance om sa teng leh ki transfer in. Huchia hoihtak a khi thei ahi leh tua meter box a head office lam a kipan hong pai nawn lou chiang a, ahi a, ei level a hih theih lem nawn tuan lou. Leh meter box a siat chiang a chu, a meter box siat ziak a electric a thawn a deden di chih nam tuan lou ziak bel electric i zat ahihleh fee piak di chiang a kha a meter box hong siat leh bangchi hiam a postpaid dan a ka bill hong ngai ta. A huaiziak a kha tua nidang a prepaid meter box kisiate i replace na di omlou ahih chiang a, hichi'n a replace lou in koih toutou leh a bill pen a tawp chiang a, a meter i replace di chiang a, a lom piang pha di. I replace hun ni la kitheilou ahih chiang a. A huai sang in a khat teng a bill piak theih ding in a, chi initiative kila in chin. Tua web portal a kibill. Oh. Tua huai zong Churachandpur district dan a en leh maw. Hill area dia chu prepaid meter tamna pen ki deuh chu e. We have already installed 18,000. District dang a 18,000 prepaid install na lam bang bang. Especially hill context a maw. Oh. Ahihleh tua hiai a sia om chiang a kha postpaid a hong hi mai chihna hi mai a maw. Chi bel. Bill, tua bill kithot theilou ahih chiang a. A mei la de lou hi tuan lou ahih chiang a, a mei kide veve pen prepaid dan a meter na pai thei nawnlou ahih chiang a. A postpaid dan a bawl ki count tou kik in a hua pen i dakkal ni khat in average in a dakkal huazah kizang. Ahih chiang in a, ama load huazah ahih chiang in a hizah chih dan a. Oh. A tawm thei pen ding a kibawlsak. Huai kha khenkhat in a gen ua. I tua prepaid ahih lai kha 500 top up ta maw. Electric hi chia, i thum leh li khong dia hun thei mahmah hi lele. A meter box hong sia in chin, huai kha postpaid hong hih chiang kha 700 lam khong hong kibill chih khong thu om maw, hiai kha bangchi dan ahi dia leh, postpaid ahih chiang a sang ngai diam bangchi dan a. Hiai chet kha, chi meter box omlou te chu accurate taka amau zat khia zah va teh thei hi nawnlou chia. An bill, an meters bill calculation om in chin, hiai pen kha MSPDC leh na bawl leilou, Manipur government in na bawl leilou, commission om in chin, Joint Electricity Regulatory Commission maw. Huai kha an meter, Manipur toh Mizoram a, hiai electric tariff toh kisai a regulate tu dia koih om huai na. Formula bawl huai pen dan a calculate om ngai ta. A huai a, i hon calculate chiang a kha, huai calculation hihna dia kha poimoh kha, a sanction load tuh, a connected load tuh maw. Huai chia ni khat a mei dakkal bangzah mu. Chia huai tegel base a ki calculate in chin. Tua prepaid te a tangpi a kha 2 kilowatt ahi a, 2 kilowatt te kha postpaid dan a migrate chih leh 2 kilowatt mah migrate. A 2 kilowatt mah migrate chiang ahi. A huai lai bel amau a zat louhna nau ana off uleh, mei chil taka zat uleh bel 2 kilowatt sanction load hi lele. 500 kha khat a zang gai khol lou mai thei veve. Leh tua, dena ka gen dan deuh a, a meter om nawnlou ahih chia, accurate measurement om thei nawnlou ahih chia kha hia, a lamsam a calculate na JRC formula dan en calculate chia, 2 kilowatt en calculate chiang a kha. Huai a tampi hong ki calculate khawm kha. I nidang a 500 zat tuh bang 700 800 lam leng tung kha di. A ziak bel sanction load takin a tai. Amau actual consumption hoih taka va ki measure kha thei nawnlou ahih chia. Amau zatsa a history om di hi ven a, i kha lui a bill a piakna om maw, kei leh ua kha masa a piakna khong huai te et a kha huai dungzui a, a kaihrual a piak theilou dia diam. A huai dan dia kha. A huai dan di bang khat i tua web portal a pen a huai dan a system om theilou ahi chu. A ziak kha a meter om ahih leh bel, kou a meter reading, va la ding a meter reading enter di chu. A meter reading dan dungzui a kha, i a bill hon generate di chu system in a, a web portal in a. A huai, an meter ahihleh, tua hiai dan formula hon ki calculate mai. A bill kha hiai a nou bawl mai hia, kei leh i koi a, huai a Imphal apan a hon khak uh hia company? Computerize maw. Phai a te'n a, i feeder data la un chin. A number of hours leh kou za za ka mo koih thei uleng hilou. I a feeder data la un chin, huai feeder a mei pai dan hisap a bawl uh chu. Supply hours pen maw. Tua a town area leh town area lou a zong khen kik uh pai chu. A san chu i supply hours town lou te a kithat mah maw, mei siat chia town piak sawm teitei chia. A town lak te chu number of hours tam zaw deuh. Etsakna din, Rengkai a pa a bill man tam zaw di, Mualvaiphei sa. A town sunga Mualvaiphei pen town a kihuap kha lou maw. A Rengkai pen town chih dan. Town sung mei i restore nop man a, a hih theihlouh chiang a polam teng ki off masa pen ahi ve leh. Tua town sung teng kipiak teitei sawm gaigai maw. Tua man a, a mei a off na mun zong mun tampi a kinei. Gentehna in Pearson Phukhung bang a zong khat om ding maw. Singkangphai khen Tualnuam a zong hua lam teng hoihlouhna khat a neih leh hua teng la khe phot. Town sung in a enjoy theihna leh chih a banban a et toktok maw. Tua hi town sung a pen, a mei zong hoih zaw chia, a man zong ana tam zaw deuh maw. A number of hours pi. A number of hours. A man tam i chih bel a time a zat hun sung pen uh hong tam leh a huang pai ahih chiang a maw. Tuna hiai meter box siate kha bang a replacement chi hiam, a thak a khek theihna di dan, lampi om thei pah lou di diam? Om pah, tua bel tuna a department mai a company in a lakh 2 meter leina ding tua tender tulai tak a bawl uh hi a maw. Bang hun hong tung ding chih thei khang tua bel, phai lam a company a kou ulian ten thei ding hiam maw. Tua chiang a tua beisa sung bang a, Churachandpur a, Churachandpur district, Churachandpur town sung a i zatte pen Zenas company te ahi in. Tua zong Bishnupur division leh Thoubal division a ding, valley sung a pan ding chi uh in, ahi la bel haksa ding ahih teh a chih man uh, ahi hang a Ibobi hun a, Chief Minister Ibobi hun a, aman Hill District teng ah zong district headquarter te ah pan tou ni chi in, ei a ding a, tua ding a quota zong a om hi nailou ahi ve. Hua hong divert uh ahi ve. Bishnupur leh Thoubal a pan maw. Tua hi in, 18,000 khong kitang kha. New Lamka kipan in tuang pai phei phei Tuibuang bang taniam khat maw. A tua ban a bang om nawn lou. Tun phai lam ah, Zenas ten la spare nei nawn lou, a dang, a stock om lou. A dang te va hih mongmong leng zong en hi teng pan a, tua phai a, Zenas te a lou pen. Charge buaihuai ding maw. Tua, a vending counter ding kinei a vending counter ding a tua mong om kul hong hi zel maw. Tua te amau zong, a dang zong tua amau, tua dan mah a stock nei khat zong om nawn lou maw. Postpaid toh kisai bangin leh i haksatna khenkhat a gen uh om a, receipt omlou chih dan khong maw, bangbang a hiai toh kisai kha nou lam in a panlakna bangbang na nei ua leh? Bang khat hi hiai maw. A receipt book pen nidang a manual transaction, cash transaction om pen kha toh fully digitized di chih process huai system pen ki change lel lou huai ahih ziak a, a huai kal a om kha hi. A receipt pen chu hon pe nawn lou maithei uh, hon pe thak nawn di uh maw, pen thu tuam hi leh. Hun hong pai tou dia chu, nidang a dan deuh electric bill va pe a receipt khut a hon kat chiam lou ding. I va pe ding tua recharge va kat sak dan deuh a consumer ID tawi ding. Ai, ka fee huai zah ka pe uh chi ding, huai amau hon en ding. Huai counter a tu ten ana kat ding maw. A receipt pen leh SMS mah pai ding. A receipt pen a deih teitei om leh chu, a print out chu piak theih ding hi leh leh, infrastructure constraint om ziak a receipt print pen chu hong pai teng kipek khol lou maithei, a prepaid a dan a maw. Maban huai dan hong pai ding. Tu leh tua chu chia a transition lai tak ahih ziak a. Huai lou a tun payment a piak nak uleh chu maw, hard copy a receipt a omlouh nak in zong a phone apan a receipt ana download theih uh chu. A hard copy i ki issue lou chih man thu hia, a pay history uh en leh, a receipt number toh, a receipt leh om di. A phone mahmah om den di maw. A kuakua in ki en theih thou uh chu. Tua hi nidang lai a receipt in division pawlkhat bang in a sum bank a deposit pahpah lou tawlkhat bang na na zang chihte pawl. Tuate leh bang teng tu hun chiang om thei nawn lou maw. Tua ding mah la, a department, a company policy hong hi tou ta maw. A leitung khantou zil a. Sum lut khong leh a tuamtuamte chu ama sang in a hoih zaw tham ding. Prepaid ama pan, ama kipan hoih mawk e. A hoih dan pen a sum lam ah zong lah a double a hong khang. A energy consumption zong 50% val hong kiam suk. Chih chiang, a lut taktak, a kine taktak teng mang hi hia maw. I transformer bang zong a siang tuamtuam mahmah ve leh. Nidang a bel va kan huan nau a bang aw, a zang ten zang ngam nawn lou maw. A chat zah uh, seh thum, Nidang a, a consume zou se thum suah se khat zong zang zou lou ngen ahi tou ve le. Tua in, tua i transformer te zong chidam mahmah chi mai ni. Electric guk i chi hiam, i kha a thang sek a. I department theihlouh a, a gui ana, guipi apan ana gu, zawl gu chih khong hiaite kha tulai in a bang a chi deuh a leh, na muhdan in a. Guktak, guktak na chu electric kia lou ba, bang khat tengteng chu guktak chu ba pawng kham zaw kei dia, i ngaihtuahna guk lou di. I guk hoih lou ahi chih nei le. Dia ka electric guk bang chu kimat le estimate kibawl in a sing a sim a liau theihna uh ahi chu a bang khat diak le bang a ban zat hon a let a. A hun i estimate dan bang a sau le a lak a sim a liau theihna uh hi. Gu lou in a, ana zang hi leu le. Bangzah man tak zang khe lou di chu fee hoih tak a pia hi leu le. A vai kha khat a guk khiak uh 2000 man le pha lou di chu. A vai hia guk uh ka na nam lou chu mau mentality guk uh nam kei le. Na gen dan kizom kik le electric bill 700 bang tung chi nai chu maw. A le kha khat bang guk le. Kha khat a 700 chauh guk chih nai chu. Kimet lou lua e. Guk thaman lou lua. Guk thaman lou maw. Tua la hi. Tua ka na experience uh khat pen. I New Lamka lam, min bel gen kei ni na. Nih leh thum. A meter sunga lut sak lou a bypass ana bawl maw. Ana, tua dan ana zangte. A zat hun sung toh tua hia tariff a om dan a hong calculate in, ka manager te hon hong liau sak uleh, pawl khat khat bang 20,000 a liau bang om. Pawl khat 15. Ahihkeileh a minimum phial a kum khat tang bawn a tua dan a na hihte 10,000 nuai om lou ahi ve maw. Huate a ding a kha khat a zang a hoih tak a a zat chiang a zong zang a a zang khil lou te a ding a kum tampi a ding mawk liau kha suak uh ahi ve. Kimet het lou, a kimat khak leh maw. Tuate zong sang het lou hi ka chih nopna hi tua. Inn luah khenkhat kha, haksa diak om in chin, haksa vek hi lele, ana haksa diak ki om ahihna. Tekhinna dia, hiai bulb thum leh li khong, ahihkeileh nih leh thum tan khong de te'n a, kha khat a 700 bang a va piak di uh, a lom a piak ahih chiang a kha haksa mawk ahih chiang maw. Hiai kha bang a tua meter box, prepaid meter box set te, i huai dan a postpaid a hong kihei in, i 700 val bang, zan lam a hon gen khat bang kha sang val a chi a. Hiai sang val kha khat teng a va piak di kha haksa ahih man a inn luah te a di leh kha ahih theih dan lampi om lou dia diam lou lou kan. Tua sang val na chih pen maw. Tunai a bill pen ahihleh kha nih a di khatvei pai hong pai ahi chu. Tu ngon sa di. Huai, hiai case chet kha den a kon gen dan dia mau prepaid a zat lai ua. 2 kilowatt sanction load a kipia in maw. Ai postpaid a tua web portal a in migrate chiang a postpaid portal a 2 kilowatt mai migrate hong ngai ta. A ziak bel a data 2 kilowatt ahi chiang a. A huai chiang a bill hong tam mah ahi a. Chidan deuh genuine case om leh chu, en in na va pai a va ki verify zou lou ahi chu. A genuine case mahmah i theihna pai leh chu maw. Huai chu kou phai a bang khat bel leh requisition khak thei leh chu. Huai lou hi. Huai leh leh hiai kha khenkhat a nei zou pipi ut leh dah teng zang advantage lou tom nang maw leh. A huai kal leh kou leh ka balance ngai. Tua la hi. Tua den a a dangte sang a kha khat a ding a tam zaw i chihte pen. A inn luahte a ding toh, a dang hih sang a ama toh hi a, a load pen, a load sanction pen 2 kilowatt a ka pat pen uh maw. A hawm thoh pump leh bangbang hiam, geyser khong a zang nuam ten 3 kilowatt in a hong upgrade sak un chi om, 4 chiang in a chi om maw. Tua, a huate a meter hong siat chiang a, tua a load sanction zah a hong hih te tampi hong tung tou. Tua 2 kilowatt kia tong kibang lou lai ding ahi tua. Amau, tung a huaiziak ahi, a chi uh hang a, taktak a, a load sanction va etsak lehang, 2 kilowatt na hilou maithei. 3 hiam, 4 hiam a, ana upgrade sate maw. Tuate khong zong hi mawk in. In, tuate amau, a meter tua a load sanction zah tua ki bill zah te tua a history bang hun hun a charge, recharge bawl bawl tou hiam chih record en thei un. Hua teng pan genuine mah e a kichite maw. Tua huaiziak kilowatt 2 zang kei mai a chihte pen tua revise thei khang tua. Tua, tu kha ni 10 lak in ka thei a, hiai Elim veng a inn khat a leh, meter hon thun un chin, kha lui a a thun uh kha, 1000 man a thun kha ni 10 sunga hong bei maw. Ni 10 chauh sunga hong bei in chin huai kha, kha lui ni 30 a va thun nawn uh kha tu kha ni 10 a hong bei nawn. A chih leh huai in hon gen kha in chin, ken leh tua, na SO te uh ka phone leh a meter box sia chi un maw. Hong la khia un. Huai dan deuh bang leh a tuak mi khenkhat ana om di, amau a zat ziak uh a nasa a va thun thun kha ni 10 sunga 1000 chih chu sang lou a maw. Huai bang ahihna hiai bang tuakte bangchi bang a panlak uh hoih dia leh. Hiai bang a meter box ana om bang om leh maw. Huai kha. Complain hong pai kei leh bel a sing a sim maw, meter box om mai cha maw. Va kithei vek zou lou, complain hong pai uleh va ki etsak in, a meter diklou ahihleh chu kila khia in. Huai chu huai a bang khat a postpaid a ki migrate in. A huai a thun a last date of recharge pen consideration a bang khat a balance om lai hisap a pre-balance leh kikoihsak thou hi. Huai chu hiai ni 10 sunga balance 1000 bei chih kha, a meter ziak kia lei thei lou mai thei, ziak kha tua, hiai prepaid meter te kha sensitive mahmah hi a. Innsung lam a circuit diklou bang om leh, huai pen detect din huai ziak a tamper dan a detect ngeingei leh a billing kin thei. Ei lak khol chu a hih khol kei da, vaigam kha huai dan deuh tampering na kom lawm chin huai. A tampering a bang khat theilouhna di kha tamper proof, bangchi hiam a technology tuam siamna tuam zang a ne guk theilouhna di hisap huai a ki hi a. Huai cha electric fit te uh kha train lua leh ki om lou khol lou ve cha ta maw. Huaite'n a khenkhat in neutral toh earth thei khen khol lou ve chu. A neutral toh earth pen bang a gawm khawm kha ngeingei uleh a meter in a direct a trip pai ka leh earth load om in chin, huai ziak a balance leh ki bill hat di meter in automatic a. A meter a leh indication om di maw. Earth load pen pa om hi chi. Oh, kipahhuai. Thu hoihtak i chi hiam, a phatuam di mahmah thu tampi non gen chiang kipahhuai. A tawpna pen ding in a hiai electric toh kisai a mipi theih sem ding i chi hiam, mipi'n a ana kitheilou a, i na phunpih khenkhat bang leh om thei maw, nou i theih, nou buaina theihpih lou a. Hiai toh kisai a bang a na gen ut uh om lai bangbang mipi theih dia. Ken ka gen masa dia maw. Tua winter kitou ta dek chu. Tulai meiphu la kizang nawn lou maw. Heater ngen kizang ta. I substation uah, Khengjang a, a diakdiak a Khengjang a i power transformer in zou nawn lou ei chu. Ningkum apan a zou nawn lou ei chia. Hung over current chia. I zat di sa tam zaw in zat chia. Load shedding kibawl gige maw. Meiphu tang a tua room heater ngen kizang ei chia. I load bang, load shedding bang winter chiang diakdiak a load shedding bang hong pai zel ei chu. U pen. Thei diai leh chu meiphu vel mah bang chu nuam zaw chu hi a, room heater sa. I load shedding uh umlouhna di bek in. Kibang khat thei leh chu hoih ni. Hai. Tua lah hi, mipi'n hiai a substation pan, New Lamka thei khang, Khengjang pan thei khang. Then i kipat tung ua kong gen mei pen, a trip, earth fault gentehna in sing hiang khat bang hiam khat, ahihkeileh insulator puncture hiam khat, sing kipuk khat in a va delh kha. Ahihkeileh momentary tripping kichi in, huih nung in khatvei va hih kha zel, tua chiang trip, tua local la hoih zel chih bang om thei maw. Tua a kal, a vang kim a, a hoihlouhna, a line a sian khak leh chin hong sin tou zel uh. Tua, a hih theihlouh chiang mit zel. Pawlkhat in a huam mun a ten kimawlna nei sa zaw sawp in. Tua hi nak sang a, a hih theih leh leh mei pe nuam lua in sin teitei chihna hi zaw in maw. Pawlkhat in a kimawlna nei, kiphatsakna nei zang a chi om in hing, si leh hing kal ahi ve. Tua va khoih va off on chih zong a kua ut hi lai zang lou. Zong a ut huai lou pen maw. Kihou kim lai a tung a nasem a omte toh a nuai a te a kihou kim lai zong kap ziat tua hou theih nawn lou om bang a tam mahmah hi lai maw. Ka chih chiang kuamah kimawlna kizang ngam dek lou hi dan. Hong kitheihpih lou in, a ut uh chiang A zu kham ngat in a va mek tou, va mek suk hi a chi bang om. Tua hi dek hetlou hi ka chih. Huai zoh, huai zuk teng a mei kithat chih pen zong. Hiai lam a ana zu, huai lam a zu lou zong hi thei maw. A zuk louhna lam leh ana kithat kha mai thei chu. A ziak chu hiai lam vuah a zuk chiang a huih zong lung. Gui, a gui bang hong kizep tuah chia, tua sapa genna ama tua hong trip ai chiang a hilou maw. Go off chu hi tuan lou chu. Gentehna in tun New Lamka feeder 2 pen bang. Huai Panglian tan kipe phei. Tua chiang Mission Compound khen huai Hiangkot tan maw. Huai hin, hi teng a huih nung lou i chih zong hiai mual tung khong ana nung thei tham ahi ve leh. Bangbang hiam om thei maw. Tua chiang a, a kimu zou lou, insulator puncture, i mit a la muh khak theih lou. A hiang guah hong nom sim ahihkeileh guah hong zu zek leh, a huai sung a bang khat chiang a kikhah thei lou maw. Earth fault hong om. Tua khongte, kho keu chiang toh kho, tua guah zuk chiang bang zong kibang dek lou. Tua dan a, hi dan electrical, a mei khah theih louhna tur. A diak a substation lamte bang in zong a hoih thei pen a hong khah suak nuam maw. In hong sinpih peuh. Kithutuak lou theih lou hi'n kou. A huai mun a semte toh a field lamte maw. Tua Kengzang apan a, ei Churachandpur pumpi kipia hiam maw. Tun Singngat lam bang 33 pen a mit chia, a chang chia. Amau lam a fault pen a let luat chia Kengzang leh deng suk phai chu. Kengzang ang deng suk chia a tam leh, a tam zaw kimit vek zel maw. Singngat pen ziak a. Huchi zong om thei lou. Thingkeu, Singngat, Sangaikot chih mun tuamtuam kipia chu Kengzang apan a, New Lamka chih vel maw. Tua mun khat lam siat ziak a zong kideng tuah thei. Tuni a MSPDCL heutute, a manager te toh, i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. A hon gen bang un a electric toh kisai in a, mipi'n leng i mohpuak om ahi thei ding a, electric a phatuam lou na mun te a mawk det lou ding, khat leh khat kipanpih tuahna electric zat dan i siam mahmah uh poimoh ahi chihte a hon gen ua, amau gente i thei ding a, huan a mipi lam in leng bang hiam buaina hiam haksatna i tuah leh amaute office a chiklai peuh a va kan theih gige ahi chih leng a thak in a thei lei chia, tuni a houlimna uh hiai teng hun sak di. Kipak e.